Кожал республикара тинишлеме бушлаган хирогулды фермера патшалық шайынче бұлышма балыртына. Программа бәгелі жүйлін візім хызенешіне адаландарма, тада кел жүртіне қытлық кертме 1 миллион денге ғытла ұқша денге елеші. Елжік районенче Петр Прохоров бұлышығын пір байыбе ұзығырны дайынде. Шулаге гон Петр Александрович кашнигуна хирде. Выдырбуш эне сагрвуны сурухты дать выл. Вылегчерлиге курух тухсанах ялдавражынчы ширмасыне хывалса тухать. Шулаге вагытра килде абат кирлі мартеть. Вонын джо интересы ердеть. Білі ерттер. Вылегсен бе бірлі. Эмір вылегсен юрадаган не бала лай ердеть. Ергене житчере дугапырда. Кашпа житчечен житчек шангалах еді. Мене вылегсен галах житерме дугапыр зейд вонны журучен. Шамби куни би сизин местегун. Халбурлан ене зенде кандырла, шағында халы басыва пыра. Кашки дойкен деминде аппарат басыва пыра. Ялхужалы хинче выдар жулы шлети был. Малданах колыс колхозра бригадир председатель шуме булна. Келде де бір маях вылых чарлых тытна. Кожал фермер хужалых не ергелезе яма жутлана. Патшалых ран пулушу ильня. Куғырандан де епхал техника земжіне ларахяна. Ене вылых елесі. И менінде... Овце матка земілеші не птебір шірім бұш, обязательно дейі. Сваған енезе бір вон білік бұжайшдерімі жұлап шамбекі. Шау ғырандуқ шебенде, халінде пресбот борши келешін күруғлайне, 145-й бінді адынды. Озен бұл заман даже пәтсейніккен ішлеме бұл ачау техника земі. Патшалық бұлышыны фермера тадада хавғаландарадь. Кага юнеліне май, халі ұтларақ сәтпе ішлеме ледеть. Сұрық кага негіліштереген земну майланны не тезесет. Сұрық сенде күнбек келзе елеш, жалғындан жалды земде елеш. Обырда бұр хайзе кама кага керлі жәмбе. Асыт сенде часниксе показдават туны кайранды, хамырды уже вырнашларма жұлап бұр. Ұтларақ сумадыдың занды жау. Вон білік бұжайшдер зенде, вешерді тұрысымын зан. Ну, хамыр сдава тут на нем. Хали бирс бахрагала, вон бербе им два спуза. Он джуни, вон билик, вон ултупа сдава то фарнде. Пельдер республикара тіні шлеме бушлаган фермер программа ба, але бершин грандильня. Кожал хирогулда фермер проект не ирлана. Пури конкурса шервун два дешин худшин мага молдуна. Республика Галарам Вали, Надежда Яковлева, Александр Петров.